Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш фермерӗсем Мускаври ял хуҫалӑх пасарне хутшӑнаҫҫӗ. Ачасен ҫӑварне скотчпа хупланӑ вӗрентекенӗн киревсӗр ӗҫне брифингра сӳтсе яврӗҫ. Маунтинбайк енӗпе тӗнче чемпионатӗнче ылтӑн, ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе бронза. Сергей Мельников министр ҫуллахи сезона ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ спортсменсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май ӗҫ тӑвакан органсен ертӳҫисемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Раҫҫей Федерацийӗн гражданла хӳтӗлевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗпе Владимир Пучковпа мӗн пирки калаҫса татӑлнӑ? Кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ сюжетра. Ӗҫлӗ лару пуҫлансанах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министрне 2013 ҫулта пирӗн республикӑна кӳнӗ вӑхӑтлӑ та пысӑк пулӑшушӑн тав турӗ. Астутаратпӑр, пӗлтӗр Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче нумай хваттерлӗ ҫурт газ тухса тӑнӑран сирпӗннӗччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пурӑнмаллисӗр тӑрса юлнӑ ҫынсене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтернине пӗлтерчӗ. Шар курнӑ ҫемьесенче икӗ ача ҫуралнине те асӑнчӗ. Михаил Игнатьев республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫӗсем еплерех пурнӑҫланни пирки каласа пачӗ. Пилӗк ҫул хушшинче пушарсенчен тата шывра шар курса вилекенсен шучӗ чакса пырать. Ҫакӑ, паллах, республикӑра асӑрхаттару ӗҫӗсене пурнӑҫланипе пулса кайнӑ. Калӑпӑр, авӑн уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен тунӑ тишкерӳ тӑрӑх кӑҫал пушарсенче 331 ҫынна хӑтарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 56 ҫынна ытларах ҫӑлни паллӑ. Тата пушарсем кӳнӗ тӑкак та 25% чакнӑ. Владимир Пучков Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑнса шар курнӑскерсене тивӗҫлӗ пулӑшу памалли ҫинчен пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне министр пирӗн республикӑра ҫынсен пурнӑҫне хӳтӗлемелли ятарлӑ проектсене пурнӑҫлани ҫинчен те асӑнчӗ. Малашне вӗсем этем пурнӑҫне ҫӑлмалли хатӗрсен производствине Чӑваш Енри предприятисенче вырнаҫтарасси пирки те каларӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру управленийӗн ҫуртне ҫӗнетмешкӗн 80 миллион тенкӗ уйӑрса парасси ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн МЧС хальхи саманари информаци технологийӗсемпе пуянланӗ. Ҫакӑ кӑшт вӑхӑт иртсен ҫеҫ пулать. Хальхи вӑхӑтра вара Шупашкар хулинчи Петров урамӗнче тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансене хӑвӑртрах пулӑшасси пирки шутламалла. Шел пулин те, пилӗк хутлӑ ҫуртӑн пӗр подъезчӗ ишӗлме пуҫланӑ. Мускаври ӗҫлӗ лару хыҫҫӑнах паян ирпе ирех Раҫҫей МЧСӗн эксперчӗсем лару-тӑрӑва тишкерме Шупашкар хулине килсе ҫитрӗҫ. Тӗпчев ӗҫӗсене туса ирттернӗ хыҫҫӑн специалистсем авариллӗ ҫуртпа мӗн тумаллине татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев. Канмалли кунсенче тӗп хуламӑрти Петров урамӗнче пулнӑ инкекпе ҫыхӑннӑ шӑв-шав лӑпланмасть-ха. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков авариллӗ ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулса вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗ. Калаҫу хваттерсенчен пурлӑха кӑларасси, ҫынсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен пулчӗ. Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурта 1960-мӗш ҫулсенче купаланӑ. Ҫурт пӗрремӗш хутран пуҫласа тӑваттӑмӗш таранах ҫурӑлнӑ. Специалистсем пӗтӗмлетӗвӗ хыҫҫӑн ҫурта хӑпартнӑ чухне паха ӗҫлеменни паллӑ пулнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем ҫывӑх вӑхӑтра пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Анчах та вӗсен кӑштах кӗтме тивет. Ку паян-ыран татса памалли ыйту мар. Инкеке лекнисем хӑйсен япалисене авариллӗ ҫуртран кашни кунах вунтӑватӑ сехетрен пуҫласа вунултӑ сехетчен илсе кайма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ службӑсенче ӗҫлекенсем вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме хатӗр. Унсӑр пуҫне ҫынсен пурлӑхне пӗр ҫӗртен тепӗр вырӑна куҫарма хула администрацийӗ машина та уйӑрса панӑ. Енчен те япаласене ниҫта та хума вырӑн ҫук пулсан вӗсем валли ятарлӑ пункт уйӑрӗҫ. Пурлӑха хуралҫӑсем сыхлӗҫ. Хальлӗхе малашнехи тӗллевсем паллӑ мар-ха. Чиновниксем ҫӗнӗ сӗнӳсемпе эрне вӗҫӗнче паллаштарма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Александр Петров. Паян чӑваш парламентарийӗсем ҫуллахи каникул хыҫҫӑн кӗрхи пирвайхи сессие пуҫтарӑнчӗҫ. Кун йӗрки анлӑ пулчӗ. 27 ыйту. Эпир депутатсем пӑхса тухнӑ пӗлтерӗшлӗреххисем ҫинче чарӑнса тӑрӑпӑр. Сессие уҫнӑ-уҫманах парламент спикерӗ Юрий Попов депутатсен иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетме пикенчӗ. 69 ыйту пӑхса тухнӑ. 42 закона икӗ вулавпа йышӑннӑ. Пӗр сӑмахпа, тухӑҫлӑ ӗҫленӗ теме пулать. Республика бюджетне татах ӳстерме май тупӑнни вара сессин кун йӗркинчи кӑмӑл ыйтусенчен пӗри пулчӗ-тӗр. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулхи бюджет тепӗр 3 миллиард тенкӗлӗхех пуянланать. Хушма укҫа-тенке тавӑрса памалли мар субсиди шучӗпе вӗренӗве. ял хуҫалӑхне, культурӑна, сывлӑх сыхлавне, спорта аталантарма уйӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑна пурнӑҫламашкӑн 126 миллион тенкӗ хушаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ бюджет саккунне кӗртнӗ улшӑнусене шута илсен республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 36 миллиард та 579 миллион тенкӗпе танлашӗ, тӑкак пайӗ 40 миллиард та 800 миллион ытла. Депутатсем бюджетри улшӑнусене икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх аталанӑвӗ ҫинчен калакан саккун пачах та ҫӗнӗ. Унччен вӑйра тӑни кивелнӗрен ӑна ҫӗнӗрен йышӑнма тиврӗ. Сергей Павлов министр палӑртнӑ тӑрӑх, саккуна пурнӑҫа кӗртмешкӗн 2014 ҫултан тытӑнса 2020 ҫулччен хыснаран 9 миллиард тенкӗ ҫурӑ кирлӗ пулать. Нумай ыйту ҫуратаканни, калаҫтараканни республикӑн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫинчен калакан саккунӗ пулчӗ. Сессире пӑхса тухмашкӑн асӑннӑ саккунӑн икӗ проектне сӗннӗрен вӗҫне-хӗрне тӳрех тупаймарӗҫ. Депутатсем ыйтӑва еплерех татса пани пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Республика кӑларӑмали Игорь Поручиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре туса илнӗ апат-ҫимӗҫ Мускавра та аван сутӑнать. Раҫҫей тӗп хулинче уҫӑлнӑ черетлӗ пасарта ҫакӑ уйрӑмах сисӗнчӗ. Мускав хулинче пурӑнакансене чӑваш фермерӗсем тутлӑ та сывлӑхшӑн паха апатпа сӑйларӗҫ. Чӑваш ансамблӗн юрри-ташшине курсассӑн Мускавра пурӑнакансем вӗсемпе пӗрле ташша ямасӑр чӑтаймарӗҫ. Юрласа-ташласа тӑраннӑ хыҫҫӑн пурте Чӑваш Енрен илсе килнӗ предприятисемпе фермӑсен паха продукципе паллашма пуҫларӗҫ. Мускав правительствин членӗсем тата ыттисем аш-какай тата пыл сутакан витринӑсем патӗнче вӑхӑтлӑха чарӑнсах тӑчӗҫ. Людмила Музякова малтан Чӑваш Республикинче пурӑннӑ. Юлашки сакӑр ҫул хӗрарӑм Мускав хулинче тымар янӑ. Мускавра пурӑнатпӑр эпир чӑвашсем. Пирӗн хамӑрӑн патра кӑларнӑ продукцине, аш-какай продукцине тата ыттине те Мускавра тутанса пӑхас килет. Ҫавӑнпа та чӑваш выставки пулнине илтсессӗн эпир ҫакӑнта юлташсемпеле килсе тутанса пӑхма шутларӑмӑр, аш-какай продукцине илтӗмӗр. Ку выставкӑна эпӗ пӗрремӗш ҫул кӑна мар килсе куратӑп. Ҫак вырӑнта Метро Семеновскинче вӑл иккӗмӗш ҫул пулса иртет. Питӗ килӗшет, яланах питӗ лайӑх апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ Чӑваш Республикинчен. Сутаканнисем те питӗ тарават, питӗ хитре калаҫаҫ, лайӑх калаҫаҫ, ӑнлантарса параҫ. Мӗнле продукци, мӗнле ҫимӗҫрен тунине ӑнлантарса параҫ. Питӗ килӗшет. Макаровсен йӑхӗ 20 ҫул Мускава чӑваш пылне сутма турттарать. Ҫулсерен унӑн клиенчӗсем чӑтӑмсӑррӑн ҫӗнӗ продукцине кӗтеҫҫӗ. Чӑваш пылӗ Мускавра каять. Мӗншӗн тесессӗн вӑл аякра. Мӗншӗнпе унта Чӑваш Енче нефть кӑлармаҫҫӗ. Пысӑк предприятисем ҫук ун пекех. Вот. Ҫавӑнпа та чӑваш пыл продукцийӗ каять лайӑхах. Хакӗ те пур. Ну, хальхи вӑхӑтра, юлашки вӑхӑтра пыл кӑна мар ӗнтӗ. Тата ытти продуктсем илме пуҫларӑмӑр. Ҫеҫке пыльци теҫҫӗ, чӑвашла мӗнле калас, перга тата тетпӗр. Тата ытти сорт пылсем. Мускавра юлашки вӑхӑтра кӑҫатӑ тӑхӑнма пуҫланӑ. Ахальлисене ҫеҫ мар, тӗрлӗ тӗслӗ те илемлӗ эрешлисене. Шӑп та лӑп ҫакӑн пек тавара Шупашкартан Раиса Удалова алӑ ӑсти илсе килнӗ. Ылтӑн алӑллӑ хӗрарӑм пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗлле урам тӑрӑх ҫӳллӗ килеллӗ пушмаксемпе мар, кӑҫатӑсемпе ҫӳресен ура шӑммин сыпписем тек ыратмӗҫ. Мускаври пасара чӑваш фермерӗсем ылтӑн кӗр пурлӑхне илсе килнӗ. Раҫҫей тӗп хулинче паха продукцине тунсӑхласа ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та пахча ҫимӗҫ сутакан лаптӑксем умӗнче самай ҫын пуҫтарӑннӑ. Мускаври правительство чӑваш усламҫисене хирӗҫ мар. Ҫакӑн евӗр пасарсене йӗркелеме вӗсем татах та хатӗр. Вӗсен пӗр тӗллев – Раҫҫейре ют ҫӗршывсенчен илсе килнӗ япаласем вырӑнне тӑван тӑрӑхсенче туса кӑларнӑ продукци пулмалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Следстви комитечӗ Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкулти пуҫламӑш классене вӗрентекен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗпчев палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентекен уроксенче ачасемпе хаяр пулнӑ. Сӑмахран, дисциплинӑна пӑснӑ пӗр арҫын ачан ҫӑварне вӑл скотчпа ҫыпӑҫтарса хупланӑ. Тата тӑватӑ ачан ҫамки ҫине ручкӑпа иккӗ паллӑ лартнӑ. Лару-тӑрӑва паян Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче брифингра уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Чи пӗрремӗш сӑлтавӗ Учитель, учитель ачасемпе ӗҫлеме пӗлмест. Материалне пӗлет вӑл, урокне вӗрентме пултарать, анчах та ачасемпе мӗнле ӗҫлемелле, ачасене мӗнле. Шӑппӑн лартма вӗрентмелле, мӗнле урока тӑнласа итлемелли ҫинчен учитель, паллах, питӗ сахал пӗлет. Айӑпне палӑртсассӑн учителе шкулта ӗҫлеме май ҫук пулать. Учитель темиҫе ҫуллӑха ӑна шкулта ӗҫлеме ирӗк памаҫҫӗ. Шкулта ертсе пыракансене унсӑрах айӑпне палӑртатченех эпир шутлатпӑр паян шкул директорне ӗҫрен хӑтармалла тесе. Пӗрне-пӗри ӑнланман ачасене хӗсӗрлени пулса тухсан ку ыйтӑва вӑхӑтра татмалла, тӑсмалла мар. И ытти учительсемпе кун пек пӑтӑрмахсем ан пулччӑр тесе эп шутлатӑп, ҫутки паянхи кун эпир сахалрах ӗҫлетпӗр. Учительсене ахальтен мар вӗрентӳ законӗпе, закон об образованинче халь пӗрремӗш вырӑнта воспитани ыйтӑвӗсем тӑраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн только текстра обучение, вӗрентӳ. А ҫавӑнпа та, наверное, пулас учительсемпе, уже ӗҫлекен учительсемпе воспитани ыйтӑвӗсемпе ытларах калаҫмалла. Чӑваш Енӗн Вӗренӳ министерствипе Комсомольскинчи пӗрремӗш вӑтам шкул коллективӗ кӳрентернӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗнчен каҫару ыйтаҫҫӗ. Вӗрентекенӗн пӗлӳ илекен кашни ачана шавлине те, сӑпайлине те пӗр пек хисеплемеллине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Татьяна Тимукова, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников ҫуллахи ӑмӑртусенче ҫитӗнӳсем тунӑ спортсменсене, тренерсене чысларӗ. Вӗсене валли преми е стипенди уйӑрнӑ. Велоспорт енӗпе Норвегири маунтинбайк енӗпе иртнӗ тӗнче ӑмӑртӑвӗнче кӗмӗл ҫӗнсе илнӗ Ирина Калентьева парӑнма шутламасть-ха. Рио-де-Жанейрона хатӗрленет. Тинех тӑваттӑмӗш вырӑнтан ҫӗкленнӗшӗн савӑнать. Владимир Краснов тренера пулӑшнӑшӑн чунтан тав тӑвать. Ташкентра вӑй виҫсе бронза медале тивӗҫнӗ Наталья Гольц тата ытти ҫамрӑк спортсмен Чӑваш Ен, Раҫҫей чысне тӗнче шайӗнче хӳтӗленӗ. Алексей Германов Европӑра спорт аэробикинче ӑмӑртнӑ. Даниил Леонидов шашка вӑййинче виҫӗ хутчен тӗнчере чи вӑйли пулса тӑнӑ. Артем Тихонов та унран юлмасть. Вӑл сакӑр ҫула ҫитмен шашистсен ушкӑнӗнче тӗнчере мала тухнӑ. Константин Репин ҫӑмӑл атлетикӑра, Александр Сорокин япӑх куракан, Анастасия Седова илтменнисен йышӗнче ирттернӗ бадминтон ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Чыслав вӗҫленсен спорт пуласлӑхӗ ӑмӑртуҫӑсене хумхантаракан ыйтусем ҫинчен калаҫу малалла тӑсӑлчӗ. Республикӑри спорт министерстви вӗсене пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Чӑваш Ен спортсменӗсем ӑмӑртусене тӗплӗ хатӗрленнӗрен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче пысӑк йышпа пулнине палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Анавӑн шӗшкӗ, Салампи, Тӑвӑл умӗн тата ытти кӗнекесен авторӗ Александр Артемьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Хайлавсен пӗлтерӗшӗ тата ҫыравҫӑн паянхи литературӑри вырӑнӗ пирки литература музейӗнче калаҫрӗҫ. Литература ӗҫне таса чунпа пурнӑҫлакансенчен пӗри пулнӑ, аса илеҫҫӗ Александр Артемьев тусӗсем. Нихҫан та тишкерме панӑ хайлавсене хурлас, ҫитменлӗх тупас тӗллев лартман. Унра асамлӑ вӑй пулнине те палӑртрӗҫ музея пухӑннисем. Байрон тата ытти поэтсен сӑввисене юратнӑран унӑн тавракурӑмӗ пуян пулнӑ. Питӗ интереслӗ ҫынччӗ вӑл. Кулма юрататчӗ. Ҫавӑн пек интереслӗ япаласем каласа пама юрататчӗ. Вот шӳтлеме, мӗнле калас, кӑмӑллӑ ҫынччӗ вӑл. Внучатый племянникӗ пулса, хальтен те пулса мар, халь те вӑл внучатый племянник. Вӑл унпа питӗ туслӑччӗ. Мӗншӗн тесен второй шкулта вӗренетчӗ те шкул хыҫҫӑн яланах ун патне хӑнана кӗретчӗ. Ун библиотеки питӗ пуянччӗ, вара ҫав библиотекӑри кӗнекесене питӗ вулатчӗ. Александр Артемьевӑн тӑхӑмӗсем сахалланнӑ. Артемьев хушамата тытса пыракансенчен пӗри Андрей. Вӑл паллӑ йӑхташӗ пирки тӗпчев ӗҫӗ хатӗрленӗ. Ҫырма юратать пулин те ытларах математика еннелле туртӑннине пӗлтерчӗ. Паллӑ йӑхташӑн пултарулӑхӗпе ӑна асламӑшӗ паллаштарать. Ҫемье архивӗнче упранакан ал ҫырӑвӗсене тирпейлӗн сыхлаҫҫӗ. Ҫыравҫӑ юлашкинчен куҫарса хӑварнӑ калава кун ҫути кӑтартас шанчӑкпа пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.